Pini arni keme puthot neli nanglitum angno kacheklang thu long apot neli ning arong lo, Arnam aphan ta choro lo, lapen nangtum akardom apot ta choro lo. Pini neli jasemet ke ok kengjang atum alam kaningjeji aphan si neli ning hang lo. Lapen hastro along pen, Bible along pen, Arnam alam along pen ok kengjang atum aphan neli ning kepirungji, ning kepatheji aphan si, kethanji aphan si neli ning chethik lo. Laso apotsi labangso alamthe karjuji aning kehang ariso nimso lapen abangphu bangphi atum aphan an neli aphrangsi si kardom pajirlo, kardom. Arnam si riso nimso atum aphan akenangji ajakong an pidet tang. Lahelo, alangliphan kekroi ariso nimso ok kengjang atum anke Arnam angno lapen monit atum angno kangthir-et achethe pen lapen baduta nangkepelang rop longledetji aphan ok kengjang atum, riso ejang atum bor-ivek nangji. Lasi ok kengjang atum an ahirjume kelongji aphan ahok alam, Arnam ahukum, Arnam alam ning arlo chibi peme, chirin peme nangji. Joseph lapen Mary, latum ta nanglitum asonsi riso lapen ejang lo. Ok kengjang lo. Latum ta risomar akai, korjang akai si kedo lo. Bonta Joseph lapen Mary, alanglitum chepangrire ako pen thangnat ok akachepho avedet lo. Latum banghini aphan Arnam si kangvai lapen Arnam aphan kaphere atum, Arnam alam ahukum kekroi atum, Arnam alam kedeng peme atum, kachirim peme atum. Lasi pini Joseph lapen Mary ke Arnam angno ke dhoromi lapen Arnam aning kedok animsopi pusi pachethang det. Lapen pini pirthe adang amonit atum laso pen apotsi Joseph lapen Mary Arnam alam kethan abatai tin, monit atum chethan abatai tin, labangso atum amen ke enponbom nangkok. Ok kengjang atum, kadokave atum angno kangthir-et achethe arjang cheplang nangji. Lun 119 along pulo, kopusonsi riso nimso amonit akai chepangthir-et thekbom. Lasi labangso akarju alam akethak abang ke lapu helo. Arnam ahukum heihei kekroi pen ajoksi ok kengjang akai chepangthir unchot. Nangli pirthe ikha dopik tahai. Bonta nangli kai ingthirdedet tahai. Bonta nangli Arnam ahukum, Arnam kipi ahukum, Arnam alam pen ajok nangli kai ke ingthir un. Kali pulote nangli methang agyan pen ke chepangthir un'edet. Ok kengjang atum anke amethang methang keklem akam heihei alakha chipivek nangji. Thanpere 11 angdengso 9 along thandak. Ok kengjang atum, nangriso nimso akai pen ning chepejang nangji. Nangning kehang aling klemnon. Lapen nangning akar-i aphi phi hungdunnon. Bonta nangli chematha tha. Lapen chematha nangji. Atheke nang keklem asontin Arnam nang pen alakha hangdetji lapen ingsaidetji. Kem aling klem tame. Bonta, bonta nangliphan alakha hangji. Nangli keme si keklem alakha hangji, keheno keklem ta alakha hangji. Lapen ingsaidetji. Ok kengjang atum, amethang aning kachekhang ke ador sopik. Ningduk alun angdengpi kethom angdengso throk ingkoi throksi along thanlo. Riso nimso ahut kachepaningding ke, kacharli ke akemenei alam. Pini riso nimso ejang atum ke chepaningding thekthedet. Ajat ason ta chepaningding, chepaningdingde pensi monit atum non along ariso ejang atum ke aning hang aning klem. Aning ke chepaningdingde. Kachekhang un-edet. Ekdom pumat ason si ok kengjang atum amethang aning kachekhang ke ador sopik. Nangli ning chekhang ke. Ok kengjang atum amethang akeme ajakong pen anut kaprek atum aphan aning pedok nangji. 1 Timothy angdengpi 4, 12 angdengso along lasonsi paklanglo, pima nangli arta kavechot apot badu amun seta nangliphan nangpelangret longri. Bonta nangli lam kaningje tame, lam kaningje tame, nangli ot tame, kanghon tame, kangthir anat setame, nangli kekroi atum angno arjan cheplang. Lalo kachinghon, ok kengjang atum, pini ok kengjang atum, nanglitum monit atum angno arjan cheplang nangji. Keme arjan nangli cheplang nangji. Pini ake-ongpi Christian riso nimso atum kadokave atum angno akeheno arjan cheparjan apotsi monit atum kangnek choi peplang. Lapusi nanglitum ok kengjang atum, ladak nanglitum arta ave apot pura badu ta nangpelangrok longri. Bonta nanglitum kaningje tame, lam tame, lam kaningje tame, nanglitum a-ot adur tame, nanglitum kanghon tame, kangthir anat tame, nangli kekroi atum angno arjan cheplang nangji. Joseph lapen Mary atum ariso apo pen kekroi atum angno arjan keme cheplang. Ok kengjang atum ke ale ave pu kipu aparte ning kachepaningding. Ne pirthe dodun ta ale avelo. Ne ning kedok apinso longledet ke, ne matric pass pet thekthedet ke, ale ave, ne thangta ale avelo. Ne thilot me mulo pusi monit atum riso akoljang atum alongsi jasemet matha. Lasi ake-ongpi a-case itum theklonglo. Christian atum a-case theklonglo. Ot adur keheno pen apot ale avelo pusi chematha. Bonta neli nangtum puthot puthulang. Ok kengjang atum ke ale ave pu kipu aparte ning kachepaningding. Jisu Khristo amethang amatsi aning chepaningdingsi thengparpon angta, thak angta alangli arlung nangkok. Titus angdengpi 2 angdengso 3 pen 7 along itum aphan pemen. Pima lason thakthaksi risomar okorjang atum ta amethang methang aning kacheber thek nangji. Cheber thek nangji. Ok kengjang akai ahut klem aling seta bang aphan akeme le paklang nang. Paklang nangji itum. Akeme si paklang nangji. Ahokpet pen lapen athikpet pen ilitum ningje ningje. Lapen nangtum kaningje ningje ta. Ok kengjang akai ahut keklem aling seta bang aphan akeme le paklang. Ahokpet lapen athikpet pen le nangli ningjenon mate than. Nangli ahok ok kengjang atum ke ador do apotsi alanglitum, nanglitum kaningjeje alam an setame nanglitum akeme pensi kelang. Ning kachepaningding ke lake Arnam alam. Lasi neli kachinghon riso ejang atum, neli nangtum aphan puthot puji ke lahelo. Kadokave atum angno nangli kangthir achethe arjan cheplang. Nangli klem aning klemnon, bonta alakha chipivek nangji. Nangli ning kachekhang ke ador sopik. Nangli ning chekhangvek nangji, ador sopik. Nanglitum keme ajakong pen anut kaprek atum aphan ning penok nangji. Nangli jakong the-o apotsi, labangso ajakong kethe pen anut kaprek atum aphan ta ning penok nangji. Nangli ale ave pu kipu aparte, nangli ning kachepaningding aphan. Lahelo, Arnam si riso nimso atheke ok kengjang atum aphan nanglitum akenangji ajakong anta pidet nang. Lahelo, alangliphan kekroi ariso ejang, ariso nimso mate ok kengjang atum anke Arnam angno lapen monit atum angno kangthir-et achethe pen lapen badu ta nangkapelangrok longledetji le. Non nanglitum ok kengjang atum bor-ivek nangji. Arnam hirjume nanglitum aphutin along ta pedona. Kangtuinei si thak kedo nanglitum apor. Netum non apor, ne riso lapen nimso koson keklem nangji, koson a-ot adur do nangji, netum nangjilam kangthir pen chethan tanglo. Karjulong ariso nimso atum an aphan ahirjume pitha. Alangtum achethe, alangtum akai, nangli ingno lapen monit atum angno kangthir-et achethe pen, halatum ajakong pen nangnong kapathe-eji thekji aphan, lapen latum akai along badu amonit atum ta kelangrop longledetji, kangnek choi longledetji aphan, bonta nanglimen pen latum nangnong kapatheji monit atum akero kelongji aphan, alam tame, akam tame, ajat ason tame, nangli dak nangtur pathe thekji aphan ahirjume pitha. Mane abang heno pen tengset lang pulote, halatum aphan ta nangjinsora ra, o, halabangso ok arlo akarjong langno, alangtum patuvaisi akeheno kepaklem bom ariso nimso atum aphan ta neli Nazareth Jisu amen pensi pulo, halatum aning arlo pen bara tamo. Pini pen halatum nangnong patheji. Pi apot ma halatum ta nangliphan alakha nangli hangji. Halatum lakha keme nangchipi thekji aphan, lapen halaso kangsai pen latum ta kejok thekji aphan ahirjume pitha. Jisu amen pensi hodai. Amen. Kardom.